Manipur Top Channel dugi video amta thagasage ngasi fongbase fongda November tang 13 bom pukhaibagi case ka mari leinana fakhiba miyoi ani makha tana police custody da remand tawkhre tha asigi mangagi ayukta Imphal gi Thangal Kaithel gi Sani Mandir gi mayoknaba mafam amada IED ama pukai handuna police personnel manga amasung misam ama on kiba thawdok adugi matangda city police station na lokhatpa case ka mari leinana fagat kiba miyoi ani makha tana police custody da remand tawkhre Police custody da makha tana remand tawkhraba miyoi sing adudi Thawal district ki Tentha Tawa Malaikai digi Nongthongbam Ishwar Chandra Maitai Elias Nausa sei kunganithoi apokpa N Rajendra Maitai amasung mahakki mase Nongthongbam Ningol Paunam Ongbi Bahen sei kungani pan mapuroiba P Manikanta Tentha Tawung Malaikai ne Makhoi ani case asiga mari leinana tha asigi nipangi nungthilda khoyanthong amasum kasturi trosingdagi phagat khibane farba makhoi ani tha asigi mapanda duty magistrate ki mamangna puthoklaga ngasi fawbagi numit 8 ni gi police custody da remand laukhibane adubu ngasi police custody remand gi matam loiraduna city police ki maikai digi makha tana numit 5 ni gi police custody remand prayer tawduna chief magistrate CJM Imphal West ki court puthorakhibane masida court na ayaba pikhibane ngasi masin manawbu court puthorakhibada makhoibu bail pibinaba court bail application file tawraki bail application anima court na lokhatki adubu masigi hearing di makhoigi father police custody gi remand gi matam loiraga court asida puthorakpada pangthoknaba direction pikhibane memso ki biar sunga pigine thank you